Veliki pozdrav svima, moj ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, danas igramo Roblox avanturu sa brodom epizoda 6. Ovaj klip sad obavezno lajkujte, subscribeujte se na kanal, znači šta još, da, zaprate me na Instagram, znači @SoneJovanović, znači sad me svi zaprate, link vam je dole u deskripciji, tako da youtuberi, ajde da krenemo. Uglavnom, kogod je gledao prošle klipove, jeli, zna da je Sone pravio, znači, sinek i avione i podmornice i kuće i ne znam ti ni ja šta sve nisam napravio, međutim, ljudi, u ovoj epizodi odlučio sam, znači, to jeste za ovu epizodu odlučio sam da napravim jedan normalan brod. Međutim, za jedan normalan brod dosta treba blokova i ti zajebancija, ali ja sam Sone Pro, tako je, sad svi do hashtag Sone Pro, znači sinek Sone igru ovo ono, zaradilo se neki para, uzeo Sone sinek, otvorio njih čestova more i znači skupio sam dovoljno blokova da napravim jedan brod. Al pa sad, znači, ja kad kažem da napravim jedan brod, ja stvarno mislim na brod, ne mislim nešto na fazon, ne znam ti ni ja neke blokove, pičke materne zajebancije, sinek, brod, san snuva, sad ću vam pokazati. Kad ja vas opet moram pitati jeste vi spremni, znači idemo, jeste spremni, jeste, logično, znači idemo, za 3, 2, 1, sad. Znači, evo ga, pazi ovog broda, pazi broda, sinek, e ovo je brod koji, mislim, normalan brod, ne možeš sad reći da nije normalan, šta vam fali? Aj sam da vidim u komentarima, šta fali brodu? Šta fali brodu, sad te pitam, brod bonat super, razumiješ, imaš gdje sjest, imaš gdje, razumiješ, znači jes da moraš skoč da bi ušao u njega, ali to je to, razumiješ, mislim, brod je stvarno, ono, mislim, ovo barem liči na neki brod. Sad će neko reći, pa Sone, brate, znači, trebao si brod da praviš u epizodi, pa trebao sam burazeru, ali bi klip trebao sat vremena, iz kojeg razloga, iz razloga tog što sam ja realno iskreno, da, mislim, nemam šta lagat, znači, gledao malo na YouTube-u kako šta i to, razumiješ, i napravio nešto svoje, eto kako to liči i na šta to liči. Falilo mi je neki, falim, treba mi još blokova, ali kao što vidite, ima se, može se, znači, moglo bi se, ajde da kažemo, pa konto sam za 10. jubilarnu epizodu, kao znaš, ono, 10. epizoda da bude Titanic, ali o tom potom, tu ćemo još vidjeti, nisam ovo stavio sad, zato što mi iskreno ne ide na ovaj brod, ali što se tiče broda, znači, slušaj vam, pišite svi sad dole u komentarima, šta želite da pravim, znači vidite i sam da sam se poboljšao ovim građevinama, stvarno sam perfektan, stvarno sam Sone Pro, mislim, logično, jel tako jest? Da ja vas ne stvaram više, ja sam spreman, znači evo ušao sam u brod, nema više šta postavljati ovdje, znači da li ćemo s ovim brodom uopšte doći do kraja, znači pitanje je sad iskreno, mislim da nećemo, iz kojeg razloga, zato što svi dobro znate da imaju oni gore, oni svemirci, pičke materne, pokradu pola blokova materijim jeve. Mislim, znate onaj level, oni tanjir, ne znam nija šte, bogovi, očev, ne znam, uglavnom pokupi mi sve blokove. Ali opet to ne mora da znači da neću uspjeti, tako da youtuber, ja sjest neću, ja ovdje, ja sjedam, znači ovdje, razumiješ, ovo je Sonetova stolca. Također, da, dobio sam još jednu ovakvu stolcu, evo je ovdje gore, znači dobio sam ove zastave i ja mislim da je to, da, još jednu stolicu i ne znam nija, dobio sam ovi dosta bijelih blokova i crnih, kao što vidite, crnih baš imam, a pogledajte što sam sve uradio, znači sinek, ovo je perfektno, ljudi, ja krećem za 3, 2, 1, sad, znači siguran sam, to je to, pogledaj broda, pogledaj ti ove ljepote, pa gde sinek da vidim, gde da vidim, oće li kako nam, halo, ne do ti bog, nemoj mi se, dobre, nemoj da si mi se zapcu ubro da te ne ubijem džaba, znači, evo vidiš, odmah ja moram udar, što se nisam spunuo onaj bijeli tim koji pičke materni, ne znam ja ljudi što serim, ozbiljno vam kažem, evo pogledajte ovog, znači čovjek je se potrudio i sve razumiješ, ali s mojim brodom ovo se ne može poraditi, iskreno sad, iskreno mislim, razumiješ, možda čovjek i nije htio napraviti brod, možda je čovjek htio napraviti šta ja znam, auto, kamion, neku zajebanciju. E, da, ukoliko želite da probam da napravim auto ili kamion, znači u ovoj igrici, to jeste u ovom modu, pišite mi dole u komentarima, zato što će biti fenomenalno, znači ima već da se počne praksa, znači posle ovog klipa, ma koje i bit će tu od cakum paku. Jel se tako kaže u pičku materinu? Nemam pojma.
Pišite dole u komentarima kako ste ono god, cakum pa, jel cakum pa, ne znam jebemo mati jer sad, vidi ovo, smijetam, u stvari ne smijetam, meni još bolji. Znači on je, vidite, ta što je ispred mene, znači koja je sad moja uloga, mislim, moja uloga je da, znači ovako što dalje dođem, jeli. Međutim, on je ovdje, znači sad ispred mene, on ruši sve ove blokove, međutim, bojim se da će im sjebat ovaj ovdje dio, ali ajde sad ćemo da vidi, evo vidiš, ja moram udar, znači ne bi ja bio Šone, ne bi ja bio Šone kad ne bi udario u nešto, pa jel to normalno? Pa sunce ti jebe mi fudbal igricu, pa de mi reste, jel to humano? I ako zaboravi da subscribe-uješ ili lajkuješ klip, ja ne znam što ti burazir čekaš, ba, ti meni stvarno nisi jasan. Mislim, ti ako hoćeš postati bratina, ti to moraš rat odmah i sad. I logično opet kažem, zaprate me na Instagramu, znači Sone Jovanović. Idemo do ti 10.000 followersa, jako malo mi fali, a znači kad dođem do 10.000 followersa, imam kao neke nove opcije pičke matere. Ne znam, ni ja ljudi, znači vi ćete sam, bit ćete u toku, razumiješ, tako da pratite me i uživajte. Ja sam ovdje bukvalno u sandviču, znači jedan lik iza mene, drugi lik ispred mene, ja ne znam šta je ovo, sinek, mislim, jebi ga, ne znam ja koliko je ovo baš dobro, međutim, sudeći po svemu, znači, koji je sljedeći level, da vidim uopšte koliko ima levela. Upa, sinek, ček. Ej, ja sam mislio da smo mi više prešli u dobro, jebi ga, prešli smo, znači, pola. Pola ovih levela smo prešli, ostala je još samo jedna polovina. Iskreno se nadam da ću, znači, da ću uspjeti doći do kraja, zato što ono, stvarno sam se potrudio, kao što vidite i sami, znači brodice još drži, možda je koja ograda otpala, ali koju jebe mater. More je presušlo bilo, šta da se radi, idemo dalje. Halo, pa... E, nek si se izvrnuo mene, stašo jebava. Jeste vi vidjeli ovu? Jeste vi vidjeli ovo, sinek? Znači, ovo stvarno nije bilo u redu, ali bože moj, znači, odgurno me čovjek, poslovajka je marš, kaj je Šone u tri pipip materne, reko neću i jebi ga, maršno me čovjek, ja odšu, šta ću, nisam htio, nisam materi. Joj, pa brate, sad sam tačno na sredini, znači, sad sam tačno na sredini, ovom se ne sviđa nikako, evo ga, ovaj lik je poginuo što je bio pored mene, ovaj, znači, on je poginuo, on je sve što se kaže od sviru, ovaj odavde je pao, međutim, znači, sudići po svemu, jedino smo ja i ovaj još lik preživjeli, znači, ako on dođe do kraja, a ja ne dođem, uuu, sinek, kakve su ovo vatre, šta je ovo, kakve... Nema, pa zapali mi se brod, alo ljudino. Nemoj me zajebavat, ba, pa sam se ja za ovu jebavu. Mislim u smislu da napravim brod, alo, nemojte vi misli bukvalno sunce, ti jebem, znači sinek, gledajte, ja napravio brod, nisam ga, ja napravio da on meni ide po lavi, po nekim zajebancijama. Znači, ne znam, ovaj, bio sam par puta u lavi, ali iskreno, znači, ne znam da sam i jednom poginuo, možda i jesam, ali se ne sjećam. Ovaj, ja sam i dalje, kao što vidite, na sredini negdje, znači, ne daj Bože da du, ovo, evo i topovi, evo i topovi, znači, ja sam već sjeba. Ovdje me ovaj zadnji kraj otpuo, znači, sinek, imam jednu ideju, pošto je ovo brod, nemoj jebaći ti, sjedaj, jebo li ti, ma... Joj, dok ja imam ideju, ljudi, blizu smo kraja, znači blizu smo kraja, 100% uspijevamo, 100%. Evo ih ove mine, znači tu me sjebaše, ali znači, glupam brate, ja ovako ustanim, neću vajit popas. Ne, te, sjedi, pa sjedi, mater ti, dobro. Ne, pa en padem, ne ima džaba, znači da sam ostao sjed, znači 67 gola. Pa mora on mene izvrn, vidi broda, još je čitav ostao. Mislim, dobro, čitao manje više, ali ja mu mater, znači, barem, bilo je više od 70% broda da ga jebeš. Ali nema veze, ljudi, šta je tu je, bože moj, samo jako, samo hrabro. Pišite mi dole u komentarima šta želite sljedeći da prvim lupam. Tank, auto, kamion, znači, ne znam ti ni ja šta god vi zamislite, ja ću probat napraviti. Tako da, ljudi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste obavezno ga lajkujte, šerujte i naravno šta, subscribeujte se na kanal i veliki pozdrav od Soneta.